Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset ti serye tayo ita alawas ana pauluan. Pamilya, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ayan ka din ni Fe, Papa. Pinagtalaw yu ka din? Nabayagan na pinagtalaw ko. Ibagbagak as saan ang makirelasyon iti mamirmiraot. Ang di nakintaltalak. Awan ngamin amuna da jakabsat ko. Anya nga taaya ti maal-ala na iti may sa mamirmiraot. Uray kuma, no saan ang nagpasikog. Makita ita, no kasanudang agbyag. Imbagak pa'y laidikan kwa na, asaan adumaw dawat kanyak iti tulong, tadyak matla tulungan. Daytamot lang timbagakin ko na. Bayam dita tagrigat da, tasaan mat adumngag iti patigmaan. Di naklatultuladan. No marigrigat ti agaram kanyak, basted at adagos. Oh, apay analiday ka, gayam. Adda ka di parikot. Malagip ko, itangal daw. Manon atawan tinapalabas, ngamjak pa'y lamalipatan. Saan ka di nga itangaal daw, tiyo umay mo dito'y balay mi? Kasta nga rod, daktil idintityan ko. Dito'y balayo tinagkamangak, idi pinagtalaw dak ija balay mi. Imbag tadabakan ti dita basement ang nagyanan nyo iti day di asawam. Naulpit tigasat kanyak gayam. Bastit pa'y laang ni Rhea nga anak mi, idi na aksidente ti asawak kat natay. Ayun gayam, ayan ni Rhea. Nagpilit asimurot kadagiti pada na nga ubing anapan naglako iti sampagita iti sango ti simbaan. Uray kaskasano, nagsingpet ti anak mo. Ubing pa'y laang, ngam amo nanti sumurot kadagiti pada na nga ubing naglako iti sampagita. Sampagita! Gumatang kayon! Nabanglo! Gan napintas ti sampagita! Gumatang kayon! Ado ka di pa iti sampagita la ako? Basitin kanya! Basit matan! Numalako ta! Agawitan! Aldaw nga minan! Ado ka di pa iti sabong ti sampagita iti arubayan nyo? Basitin! Diyan lang amin imula mi kan ni mami kadagiti paso ti sampagita mi. Ngam ado a paso, saan ka di? Imbitin yun sapay ti daduma. Imbitin ni mami. Tanailat ngamin ti arubayan ti ababangan mi abasement. Oray nakabiti na sampagita iti paso. Agsabong mat. Adamanan impisok mo iti alkansyam, anak. Wen, mami, nalakok amin ti inubon ko asam pagita. Tagumatangak tumanan iti pagispre a pampasabong iti sampagita. Tapno ado ti ubunam. No saan ka di ang maispriyan? Saan nagsabong, mami? Nakapsot ang agsabong, agsardeng, mabayag tumanan sa agsabong. Ay, isumatlagayam akanayon mo nga ispriyan, mami. Tapno adda kanayon nga ilakom, anak. Imbag jay ka aruba tayo ani Joy. Taado ti mula da asang pagita. Nalawang amin ti arubayan da, anak. Bukod da abalay jayan da. Saan akas kadata? Nga agab-abang laeng? Ay, tepang di ta masikigan. Isu apasulaang tinagmulaan ta iti sampagita. Isaganam tilugan, tamapantay di simbaan. Ita ka din ti papantay di simbaan, ma'am? Di nakadinangag. Apay nagdamag kapaylaang. Anya ka di ti aramidam di simbaan, ma'am? Ne, anya ko mati aramidan ti tao amapan iti simbaan? Mapanagbuya iti sine? Adda ka di sini, jay, ma'am? Ay, manglukluko ka kadi? Inak makimisa? Ha? Makimisa? Makimismisa ka gaya, ma'am? Apay amas daaw ka? Nakaskas daaw ka di no mapanak makimisa? Kaslakas tangarod, ma'am. Mangin insulto ka kadi, ha? Ay, saan mat, ma'am?
Ita lang amin nga ibagam, mapantay jay simbaan. Anya dyan lang nagkuapapanan ni ma'am? Makimisa. Wen ka no. Ay, imbag no saan amasinate, iji o nagtisimbaan. Ha? Pag kunamay, apay ko maamasinate, awan mo't apoy ijay Saan naabagay ang makimisa taimot? Nakaungat, kanayon anak kami suot. Mas dawak nga rod, idimbaga na mapan kami ijay simbaan. Sa bagay, no nagmaditi ugali na, sa saan amapan iti simbaan, kas ano nga mabawasan ti basol na. Tila sasawa mo tunyo. Amangan numangag na ka. Uray mangag na tapon numat. Nagbak ng langarudan. Nagimot. Agpada da iti amana matapubray. Malagip ko man jay kabsat yo ma'am. Ayan na nga tamot ita. Diyak amo, no anya apasat ti lubong tinagturungan na. Dakkel sigurong ti anak na niya. Kaasimat day. Pinapanaw ni papayo iti masikog. Dayjay ti maganap ti sukir a tao. Di pa'y nakalpas iti adal na, sabalin ti naramid na. Yung sa pamilyayo latta ma'am. Kapo ka dita nagkamalay kat laksidan yaw. Rumbang laang. Bayan nga agrigat. Tapno adagunggunan na. Kasano nga no kasapulan na ganti tulong yo ma'am. Anya ko maatulong? Diyak lakit di kayat nga itad tinagbanugak iti awanan nakam a tao. Pagbalinin ta at akla mansyon daytoy balay iha. Wan papa, umapalakit di dagiti gagayam ko. Asaan a mansyon ti balay na? Adungag paiso ti kakadwa manigosyante. Ngam di damat masangwa padakkelan ti babalay da. Makumikom damin iti ado at trabaho, papa. Isu nga, una akman ida. Mansyon ti iparamid ta. Naduras timbangon mo ang negosyo. Iso nga aglaplapusanan ka. Iso ajak na kiasawa, takayat ko pa'y ti agpabaknang, papa. Baknang kumamit jay kabsat mo, no sana garanggan diyang. Agrigrigat siguro itan. Naalala na, mangibabain akabsat. Nagtatakkunan nakit din jay mamirmiraot. Anya tikit kita, apay anas daaw ka. Di babae ang naglugan iti nagpinta sa kotse. Ha? Kaing ingas ni mami. Ayan na ti pagbagam ang babae. Day jayan pimanawan ti kotse. Apay nga ta kaing ingas ni mami day ja babae. Ado ti agkakaingas sa tao. Apay ang mariribukan ka. Jakman ammo. Ngam ni mami. Awan ti ado ako lerete ti ropa na. Ngam da ang babae. Naglabasit ti sipit na. Bibig ko nam sana sipit. Apay, manok wan bilit. Siguro, no ado ti kwartami. Kasyamat ni mami. Ado ti kolerete iti ropa na. Intakit din ang lako. Adapay saan taan na lako asang pagita. Binuyak ngamin ti babae. Mas daawak ang nakakita kan kuana. Oh, apay aming mingmingam tiladawan ngayong kabil ko iti diding. Agpay so ti ko na ni Joy. Nga ado ti agkakaingas a tao, mami. Apay anay bagam dayta anak. Kas kuma iti kadwam dito ladawan. Adda nakitak akaingas na. Agkakaingas kayo mat adto Pudno dayta anak. Adalatag kakaingas a tao. Mami? Adda nga tamat kaing ingas ko? Siguro, numapan ka iti sabali adiso, amangan no adda. Kasanon no nakabasol ti may sa tao? Katjay kaing ingas na titiliwan ti pulis. Saan nga agpapada ti sammark ti tao anak? Mabalinda kita ni Jay no asino ti matiliw da. Nakapanawan ti anak mo, tanapan iji pagadalan. Ngam apay akas la mariribukan ka. At nga ta posibilidad na nakita ti anak ko ti kabsat ko.
Saan ka di asim mangpet manipod abroad ako nam? Nabayag ba't basita na damag ko asim mangpet? Di na ka man la sinapol? Agpadadak ni papa ng laksid kanyak. Kagura dati ama ni Rhea. Amuda ka din tinapasamak kinilakay mo. Saan ko ngayon bagbaga? Aday din ni manang ija abroad. Apaya di mo imbagakin ni papam tinapasamak idi kinilakay mo. Saanan? Idinaganakak iji ospital. Inawagak ngam di pa'y imay. Nakangagak pa'y itinasakit asarita. Api nga tanga addabak ng anapat patag ti kinabak ng da. Ngam ti kapamilyadang. Mansyon at talagan ti balay ti amo ta. Anuan da nga ti dakkel a balay ket awan mat kabagyan da. Ay, di da napanunot. Awan mat asawa ni Ma'am Daisy. Awan anak na. Asino nga'y timang tawid inton matay da? No data pa'y iti sidong da. Ay ket datan adwa. Ha? At dangag pa'y so kabagyan da nga madadamot iji abroad. Agbalinlaan nga vacation house. Ket no saan da ngay agbakasyon? Ay, kukwata ka din. Ay, kasano ngay agpaisaw? Danda ni siguro ni sir tadamot sakit na. Ha? Nimet ma'am, awan mat pamilya na. Ay, sabali, ti insaganaan da. Ti material abanag. Di damot insaganaan ti na espirituan abanag. Pagkunamet adidain sa ganaan ti na espirituan na banag. At nga tamapan ijay langit nga imot. Ay iwanan niya. Kun adda nga tamapan ijay langit amata pubre. Daytoy kadilaang ti sidaan ta, mami. Jak ngamin kayat tiraman na. Napait. Nasaya at iti salon at daytoy anak. Pariya, alinaw kak iti itlog. Napait, mami. Pilye kon ati itlog. Pasensya ka na, anak. Jak pa'y ngamin nagsweldo. Pagbayad kumot ngamin iti abang, ti daduma asweldo. Mangso kitak nga rod iti alkansyak, mami. Igatang ta iti sidaan ta. Ay, saan, anak ko? Kwartam day jay. Usaram to ijay pagadalan. Mangiluto talaangin iti itlog asidaem, no napaitiraman mo iti pariya. At dapay laang matinudals, mami. Dayja laangan. Papa, jak kayaton day ta nagapo iti ref akari-kari kan crispy pata. Itod kon iti aso. Uray sak, jakmeten kayat. Uray impapudot ta, takilaban tulat ta. Para aso dagitan. Siya kon di mapanmangtad, papa. Amang ano saan nga itod ti houseboy. Amang ano iyawid na pay. Inkanitad di ti aso. Balkuten tupay ti houseboy nga agpaiso. No iso ti ibaon mo amang ipakan. Kasla di prutas nga day ti ref. Nakurangan. Dinamag ko kaniton nyo no iso tinangala. Ngam saan kanumot. Asino ko matinangala? Al-alya? Kasta dagita mamirmiraot. Kinandala nga ruden. Ilibak da paylaeng. Ha! Makapasuron. Mayat kumakot no adat tulbek na ti ref. Tapno di da maala ti kargana. At damat magata nga kasta. Matulbakan a ref. Domingo ita. Ado ti tao iti simbaan. Masapa ta makimisa. Tapno makalako ta iti sampagita. Kalpasan ti misa. Ala, aguri-gurmat ni mami. Ha? Agmay-may saan no panawak. Adda ka di agas na? Kwa, inak pa'y sukitan ti alkansyak. Ta inak gumatang iti para gurigor. Sige, takaduan ka mapan gumatang iti agas na. Ay, umunag ka pa'y nga rod, Joy. Irwar ko ti alkansyak. Nakaturog pa'y ni mami. Sige. Ay, nagdakkel ti ladawan iti didingyo. Ni mami kan. Asino ngay day takadwan akaing ingas na? Jak nga rod ammo. Gayem na siguro. Kunamat nga do't agkakaingas. Saan ka di?
Sa bagay, one kit di Kasla di artista iti TV. Ada kaing ingas namat asaan nga artista. Damagak to ka ni mami. No asino ti kadwa na iti ladawan. Diyak ngamin dinamdamag. Oh, inta nga ro din gumatang no nakaalakan iti igatang mo. Aguray pa'y nayunak pa'y. Taamangan nukurang. O sige. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryetay italawas a napauluan. Pamilya, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay.